ကိုပိုင်ဟုတ်လို့ဖိုက်တယ် YG က main player ရမဟုတ်ဗျာ Why you me go where နှလုံးသားကဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ချမ်းပါနော်အသေးနေဘာဖြစ်ကြမလဲဘာလောက်ကြမလဲကြည်နေတော့မ YG နေနေကတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဘက်မှာ4ယောက်လုံးချမ်းနေခဲ့ပြီးကျွန်တော်တို့315တင်းတော့ထပ်ပြီးရှိနေအောင်မယ်ဆောင်းနေပြပါစီရဲ့ဆောင်းမရှာပေးနေပြက်စရာလားပြက်စရာလီထောင်းမရှိတာနော်ပြောချစ်ဆုံးလေးရဲ့မောင်ဆိုနေချစ်ဆုံးလေးရဲ့ဘယ်ရောက်သွားလဲပြောပါအောင်နောင်ရင်းကနေလမ်းပြီးတော့ပြစ်ခတ်ပြီးနေတယ်ကျွန်တော်တို့ corrupt pinky KP ပြောတာဒီဘေးမချမ်းနဲ့ light white နေပြီ That's true. I mean, AUG is an amazing assault rifle to use it, be it mid-range, be it long-range. ကျားတို့ကျွန်တော်တို့ Lions ကျွန်တော်တို့ဖပီးမှာလမ်းပြီးတော့ပြင်းနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ Goris Cree ကျွန်တော် long range ကနေမကိုင်းနေပြန်ပြီးရွှေ့လခဲ့ပြီမီပြတ်သွားပြီလေဘာလို့ပြတ်သွားတာတော့ပြက်စီးသွားအဲ့လိုမပြတ်အောင်နော်ပြတ်တယ်ဆိုတာရက်ရက်နဲ့တက်တာနဲ့ပြတ်ကြတာကတ်တာနဲ့ပြတ်ပြီဆိုရင်တော့ပြက်စီးသွားတာမတူဘူးနော်ပြတ်တယ်ဆိုတာပြတ်ထွက်သွားတာဒီလိုကျိုးလေးတစ်ချောင်းအောင်ကွာဖောင်းနဲ့ပြတ်ထွက်သွားရင်အဲ့ဒါပြတ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ညီရေးတဲ့ပြတ်ကပြက်စီးသွားတာကျိုးပဲ့သွားတာ။ဘာကြီးကြောင်ပြောက်နေပြီလို့ဘယ်ကြောင်ပြောက်မဟိုကောင်ကြီးစော့တာလေစော့တာလေ你要 YB 把你要装表嘛 YD 啊把东山的面了呀呀妹妹都在呀没事没人看谁龙山来吧真的你路 sorry 啊这么高那边嗨 sorry 啊这么高你把路路线你的呀嘞新哩哩Shin Lee, bro. Shin Lee, damn, bro. I'm gonna ask you, what you want? Why you want a girl? So, the best match out that she get out the alliance. Boy, promote ye. Okay, come on, no. Come on, you ngaba come hold over me. Out of back end, you will maintain. Maintain or Dido can me. So, the best channel, the keyboard. ပချမ်းနေလိုက်ပြီးတော့ပြထားဘလုံးနေခဲ့တဲ့ပုံစံနဲ့ရမစားနေမလိုက်ရင်စေကျွန်တော် one man ပြန်ပြီးတော့တောင်းချပေးနေခဲ့တဲ့ရင်းနေတော့ကျွန်တော်စားနေပြီရောမီဒီအောင်နေရတော့ကျွန်တော် corrupt gub မာလာဒီအောင်ညလေးပါဘီနာမှာကျွန်တော် lions နောက်ဆုံးချန်နေခဲ့တဲ့တရားပထက်ပြီးတော့ပြတ်ကန်ထားခဲ့ရပြီ lions ပြီးသွားပြီဗျာအော်ဒီအောင်သေးပဲတက်ချင်နေ escaping the situation as horror esports feeling the heat from two directions as Xavier also joins the party. The Xaviers will join the party and 4 eliminations they will be taking in boom esports 4 tries हमारे screens पर 4 elimination यहाँ पर लोग पास में मिलेंगे and उसके बाद में कोई भी fight downs ना आए उसके अंदर यहाँ पर हम लोग इस टीम को नहीं देखने को मिली अब देखते हैं 4 tries के players यहाँ पर क्या एक strategy apply करेंगे spot यहाँ पे ကျင်ကောင်းတဲ့ solid တရားလို့လူကျင်တာကျင်ကောင်းတာမရှိဘူးเนาะဘယ်ဝါမှာ perfect ဆိုရရှိမနေ perfect bro no perfect too much point too much wine နဲ့ battle မပြလို့တယ်အမလေးဟဲ့2 game မှာ second match မှားလို့ဒုတိယပွဲเนาะမလေးဟဲ့ wine នេះတစ်သိန်းလောက်နိုင်တာကြိတ်ဟွာဖြစ်နေဟလားခုတော့နင်တို့ပြတ်သွားပြီမလားနင်ရောက်လာပြီဆိုတော့ဆိုအဲ့ကျွန်တော်တို့လောဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ Xavier player တက်ကလည်း1 yearနောက်ဘချန်နီ Ferrari ရှင်နေခဲ့တဲ့ဘက်ကတော့ Ferrari လမ်းပြီးတော့ပြထားမလို့နေခဲ့မီအဲ့တော့ပြကြအောင်ပဲလို့ကျွန်တော်လိုချင်တော့စားဟန်ပါဒီကမယ်ယူနဲ့ပြန်ကန်မလားကန်စီရလားဘာကြောင့်1 ပဲစောရတင်နေလားမဟုတ်တယ်ဘာရက်ဆိုစောနေရလဲမသိဘူးဗျာग्रेनेड यहाँ पे आ तो वो स्मोक्स भी यहाँ पे डाल दिए जाएंगे रिटेलिएशन में भूमि स्पोर्ट्स की तरफ से बट ये जो ग्रेनेड है बहुत अच्छा ग्रेनेड सीधा यहाँ पे मूव करके बनेगा फॉलो को यहाँ पे सीधा आगे की तरफ 5 नोकी को भी यहाँ पे डाउन करेंगे 4 ट्रैप्स के प्लेस दिस इज नॉट ट्रैप डाउन लेट्स ओपी इज आल्सो गॉन
Yeah. No, no. ဟဲ့ရွေးရတင်းဘယ်လိုရိုက်လဲကြည့်နေနေတာမလေးဟဲ့ရွေးတင်းတော့ရိုက်တာကိုပျော်နေတယ်အကုန်လုံးရိုက်နေအောင်လုပ်လीအကုန်လုံးရိုက်နေမှာဆင်ပြေမှာပေါ့ဒူတာကိုကြည့်ရင်တိတာတယ်ဒူတာကတော့တောင်းပြောနေတောင်းပြောနေဒူတာကတော့မလုံးနဲ့ပြောနေဆက်ကျော်တဲ့ 4 drive တဲ့တိုက်ကျော်တဲ့ဒီဘက်မှာတရုတ်ကြီး Four tribes up to 115 points. They're building up numbers, slow and steady. They're picking ငါတော့တော့မနေမချီအဲ့တော့ကျော်တဲ့ pandem hawk တယောက်ဒီဘက်ဘေးမှာအကုန်လုံးရအောင် probably ဆမ်မီမဟုတ်တာမရဘူးလीဆမ်မီနဲ့တော့မနိုင်ကြီးနော်ဆမ်မီနဲ့တော့မနိုင်ကြီး Having with the three အဲ့ဒါမျိုးသားစနက်တွေဒီက to work with, this is good. But 2K is တီမတီဘာမတီဘူး Zinda right. တော့ကျော်တာဘာဒီတယောက်ဒီဘက်မှာစန္ဒရာပြောတာစန္ဒရာရှိနေကြတဲ့ဘက်ဒီဘက်လိုက်ပြီးတော့ထောက်ပြီးမလုံးနေခဲ့ပြီ hope h မော HTPE အိမ်တလုံးစားတယ်ပြီးရွှေ့လာခဲ့ပြီ YB ရှေ့ဆုံးကမပြေးတော့တာဗျာ YB တို့ကတော့နော်ထုံးစံတိုင်းပါပဲဆမ်မွယ်နောက်ကနေဘက်ကပေးရပြီး YB ရောစပြီးတော့ 1K နဲ့ပေးထားခဲ့ရပြီ possible jam ပဲနောက်တော့ရှိနေခဲ့တဲ့ဖာကြီးတဲ့ဟာရအောင်နာမည်ကြီးကလည်း One player. လူနာမည်ပေးတာလေမင်းတို့ကောင်းနေဖာကြီးလားဖာကြီးပဲထားပါတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့တော့မှ HTPE နောက်ဘက်မှာကျွန်တော်တို့နောက်တဲ့ Nate လုံးပြန်ပြီးတော့ပြစ်ထည့်ပေးနေခဲ့ပြီ possible ကျွန်တော်တို့နောက်မှလည်းထပ်ပြီးတော့ဖာကြီးကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလည်းရှိနေခဲ့တဲ့ player back ကို bounce နေပဲကွက်တိပဲ possible အဲ့လိုခံရတာအဲ့ကောင်နှစ်ခါရှိပြီနော်ငါကြည့်နေတာနော်မီရမမှာလည်းတစ်ခါ YB ကားစပရီကိုကြောင့်မပြောဘူးလေအားကြောင့်ဝိုင်းမပြောရရှာတာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ HTPE ဘက်ကနေနောက်တဲ့ Nate လုံးဖာကြီးလို့ဖက်မှာကျွန်တော်တို့ပြောင်းနေစင်မွေနောက်တယောက်ပထန်တော့တယ်ပြတ်ပါပြီဒီလောက်ပဲကျန်တော့မချင်းနေမျိုးမနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့4 3v1 လို့နေတာမျိုးလို့တော့ပြောလို့ရတယ်ဘုန်းတော်စိတ်တော့မကောင်းကျွန်တော်တို့နေဒီနေပဲပျောက်ဆုံးသွားခင်ပြန်ပြီဗျာဒီလောက်ပါပဲဒီလောက်ပါပဲမကြည့်တော့တာတော့ပိုကောင်းမယ်နော် life has ended ဟာဘာဖြစ်သွားလဲ e-back ဆိုတာ side of war guy. Four players Huh? coming in, and I think that grenade is good enough. This area will be eliminated. နှစ်ပွဲလေးလား They put up a good show already. match 1 match 2ပဲရှိရလားဒါဘာတော့ဟာ Eliminations and pushes him, but Tim does is ရွန်ဒို Iran ကမီတော့မှာဟာကြံသေးရဲ့လေ and for that team. Dominant. match 2ပဲပြီးသေးတယ်လေ၄ပွဲဆော့မှာဆို Xavier's hope, amazing performance. Top 9 teams on our screen now. Edge Wargate. बहुत ज्यादा बेहतरीन performance यहाँ पर मिरामार के मैच စိတ်တိုင်းရလုံး अब इस मैच के अंदर यहाँ पर क्या ice mine ပါဦးလား no ये Wargate एक और शिखर डिनर हो အိမ်မ जाएगा မြဖန်ဒီလုံး और उनकी तरफ အယောင်ဆုံးနေလုံး हो जाएगी क्योंकि प्रीवियस मैचेस के अंदर हम लोगों ने देखा है या फिर फेस ငါတို့ဒီဈေးပြားနဲ့ YG နဲ့ဖြစ်မှာတော့ငါတို့ဘယ်လိုအားပေးရမှာလဲ are yetအေးကွာ really different ငါတို့ဒီဈေးပြားကြီးနဲ့ငါနေအောင်နောက်တစ်ခုပြောင်းနေတာမိုဘိုင်းလက်ကျန်ပွဲသားကြည့်အောင် Yet again, I mean, it feels like they picked theညာသာအော်ပြီးသွားပြန်ပြီဒီကောင်ကြီးကလည်း Aurora နိုင်သွားပြီ Rondo. Aurora နိုင်သွားတယ်နော် 1C ဖြစ်နေပြီညီကိုရနော် Aurora SRG ထဲဆိုတဲ့ဘဲတွေနော် SRG ထဲဆိုတဲ့ Rio တော့ကုံမီနဲ့တူတယ်ဗျာငါတော့မစောတတ်ဘူးတဲ့သူကလိုပဲမျောလင်းလို့မရဘူးတဲ့ SRG all in နဲ့ SRG all in နဲ့ဆိုတဲ့ဘဲတွေကုံတော့မယ်ဗျာခုချိန်မှာစောပြီးကုံသွားတော့မယ်ဗျာ Once that first big blazing duet came in, it became like a harsh wake-up call for SRG of, wait, we did not disrupt this cloud enough. Where's this damage coming from? This early to Is mid... going to be the case here. And if this ဟိုဘပွဲပြီးရတဲ့ကြည့်လိုက်အောင်ဒီပွဲလေးပြီးရတဲ့ကြည့်လိုက်အောင် in the next few minutes, Why is mine ပါဦးလား Why is mine ပါဦးမြာ That's right. All three goes. उन लोगों का क्या यहाँ पर retaliation आएगा ये जो zone है हम लोग को दोबारा से same zone edge we remember the zone in the day before we are witnessing the same zone in their angle again it's just insane man I mean it's just insane to see that but now we can see oh Glue the grenade was looking damn promising but not able to find that knockout Glue esports 8 teams now Glue can they get more and more eliminations edge and team 2K they're gone YG ပါတဲ့ဘဲဆိုတာ smile ဆရာပါတဲ့ they'll be
perfectly okay with အာကြီးကဟုတ်ပါမလား 9 points. မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဝိုင်းကြီးမဟုတ်ဘူး My focus right now is on point. ဝိုင်းပြီးပါနေတယ်ဟောဘာမှသွားပြီးတုံးစားလို့မရတော့အဲ့ဒါသိလားနောက်ဘက်မျိုးဝိုင်းပြီးမင်းနားပေးလိုက် Sneaking their way up to the top. အဲ့နားပေးလိုက်အဲ့ဆိုရင် In terms of လှုပ်ပြသွားလိမ့်မယ် chicken တွေပါအောင်စားရင်စားလာလိမ့်မယ် go for the Gen generation မှာ second place and first place in terms of Boom and Alter Ego. In terms of those points, it's not going to be easy. But Faisal, စိတ်တိုင်းငါကိုရောက်လို့ out of Phoenix Rise, could get taken အိမ်မ down. မြတ်ဖန်ပြီးတော့ Revival there, and ရ his teammate ဆိုနေတော့ for that rescue. တော့ကျွန်တော်6သင်းပဲကျွန်တော်ရဲ့ချင်းဒီမျိုးတော့ရောက်ရှိသွားခဲ့ပြီကောင်းဆုံးပဲဘာရင်များပြန်လဲပြီးလောက်ပြသွားအောင်မလဲဆိုတာကိုတော့ပြန်လဲပြီးစောင်းကြည့်ရမယ့်ချင်းဒီမျိုးတစ်ခုတည်းတော့ပြန်ပြီးတော့ရောက်လာခဲ့ပြန်ပြီဘာရင်လောက်ပြထုတ်ပြသွားကြမလဲဆိုတာကိုပြန်လဲပြီးကြည့်ရှုရမယ့်ချင်းဒီမျိုးတွေအောက်မှာတော့ကျွန်တော်တစ်ဖက်ကနေတောက်လျှောက်တော့လမ်းပြီးတော့ပြစ်ခတ်ပေးနေခဲ့ကြပြန်ပြီခင်ဗျာဆိုတော့တဲ့နေပြန်ပြီးတော့ထောက်ပြီးဖို့လုပ်နေကြတယ်ကျွန်တော်နိုင်မသူခဲဒီမှာလည်းပြောမသိမသိရင်တော့ခဲရီနေတယ်ဟော ခဲရီနေတယ်ဟော good for them. Right, Edge? They need more and more points because zero elimination points. in ထက်ခါလဲ Wrangle, nah, that's not the case now. Right now, Team Blue, they're having one, but Alter Ego, Rosemary, what are the calls right now? Do you see the position of Alter Egos right now? They're in the water and they are surviving on the shore right now. I think the play coming in from the side of Alter Egos is to wait it out first and then use that. I mean, I believe Rosemary ကျွန်တော်နိုင်အဲ့လိုဒီဒီဗီယာနော် coming in their favor. And at the moment, it still is. Stage 5 circle coming up. So they're still in a good position as 4 tribes. I mean, IQQ tried to take down the players inside of Warga, and unfortunately, it didn't pay off. They're going to Team Secret Glue in position number 5. Why? Position number 6, as we have top 5 Team Secret, Warga, Voin, Glue, Blue, and Alter Ego Ares. 3 teams. If Warga do manage to get that player up, that's 4 teams with 4 players standing. Team Secret, the only one at the disadvantage. Yeah, they are at the disadvantage, but Warke, okay, second match aaj hai. I mean, I don't want to. ပတ်သမီသမျှတွေးပိုင်းစားပေါင်းနေခတ်ထားတယ် Team Alter Egos, they spotted the player. ဆိုယိုရင်းဖတ်ဘေးမှာလည်းပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ light ထောက်ပေးထားခဲ့ပြီမိကျွန်တော် Krypton Gate တောင်ရှောက်ပေးပြီးမကနေလည်းပြီးတော့ light ထောက်ပေးနေခဲ့ပြီးတဲတဲ့နေပြန်ပြီးတော့ aim တာနေခဲ့ပြီး order Eagle Rosemary ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ကိုတော့ why တကူလမ်းပြီးတော့ပြစ်ခတ်ပေးနေခဲ့ပြီမိ Decision, but Warge, they spotted the players, man. Let's see what will be happening now. ပတ်သမီသမျှတွေးပိုင်းစား Alter Ego spotted by War Guys, so this is going to be a fight. And it's not just them. They have to be worried about all the other teams in the vicinity as well. Because all of them will now be trying to take down Alter Egos. Their position is revealed. ဝိုင်းကြီးကကလေးတွေပြီးချော်နေတာဖြစ်မှာပေါ့ဟုတ်တယ်လေကလေးတွေပြီးချော်နေတာကလေးတီတီလေးတွေ The Rebels gonna လောလောလေးပဲရှင်လက်တစ်စစ်လောက်ကောင်းလေး the drop. It's so tempting. Let me tell you, Yeah. it is so tempting right now for all of those players. Gotta be careful though coming in 1 minute and then stage 5 circle will be coming through. ဝါတော်မီသမျှတွေးတပိုင်းတရာ Don't have Rosemary back on his feet. Team Secret That's right. နှစ်ယောက်တော့ကျန်နေအောင်မယ် Now, Team Warge, they are upcoming close personal. He spotted Rosemary. Rosemary Shots यहाँ पे लिए जा रहे, but यहाँ पे कोई भी connection नहीं आता हुआ. Yaku wait कर रहे हैं. They will try their level best to pick the players off, but Shaka को down किया. 7 elimination points यहाँ पे. Shaka का यहाँ पे revive बिल्कुल easily हो जाएगा. နောက်ကနေပြန်ရွှေ့လာပြီ why rage I don't want to be the liable on this players on the team right now. अगर यहाँ पे आप eliminate हुए या फिर मैं बोल सकता हूँ knockout भी हुए, so Edge वो एक जो disadvantage आता है revive करने का, वो इन लोगों के ऊपर आएगा. So ဒီစတဲ့မှာ report ထူးကြပါတဲ့ till the end. သူကလူလူပြောတာလေကွာတဲ့ Right now for all the teams. သူကလူကိုပြောတာလေကွာအေးငါလည်းလူပဲပြောတာလေ Edge, it is looking an Really, individual, and as not well the sell out, as yeah. top, it's looking tempting. And look at the zone. Only on သူမ the ပြောတော့ပါဘူးနော်လက်တစ်စစ်လောက်လေး Not a lot of teams, not a lot of players, but overall 17 players. As a circle, သိရပေါ့သိရလက်တစ်စစ်လောက်ပဲရှိတယ် we'll have
လက်တစ်ဆက်သာတည်ရမှာလက်တစ်ဆက်သာတည်ဒီလိုလေးမကွာအစစ်တွေတစ်ဆက်နှစ်ဆက်နော်ဒီမှာဆိုကွာနှစ်ဆက်ရှိရယ်ဒါဒီထိတ်တစ်ဆက်လောက်ပဲရှိရတာတစ်ဆက်လောက်ပဲလောက် တစ်ဆက်လောက်စ team secret နှစ်ယောက်တော့ကျန်နေသေးတယ် no positive နေမှာ YB ရ YB so glue ၄ယောက်ဖမ်းပါလေကျွန်တော် Y ၄ယောက်မှာကျွန်တော်တယောက်တော့ကတော့ချကန်ထားခဲ့ရပြီအေးတော့ခါလဲတော့ team secret ၄ယောက်တက်ပြီးကျန်နေရောမယ်ပြတဲ့ခက်တဲ့ team secret နဲ့တရားတော့ပါပြီပကြမ်းပါလေပြန်ပြီးရပါပြနေရောမတရားမကြမ်းတော့မယ်လို့ပြောရင်ဒါကြောင့်လိုက်ပြီးပြကပေးနေခဲ့တယ်မင်း Pedro ဘက်ကနေကျွန်တော် Y ရင်းနေတဲ့ဘက်ကပြန်လိုက်ပြီးအိမ်မလုံးနေခဲ့ပြီးပါရောက်နေရတယ်ဘက်ကနေပြန်ပြီးကျွေးဖို့တော့ကျွန်တော်ထားနေရဲ့ချင်းကိုတွေ့မြင်နေရပြီရောက်တယ်မကြမ်းတော့မယ် टीम सीक्रेट एक अकेली ऐसी टीम रहेगी जो सरवाइव कर रही है एक प्लेयर के साथ में सो टीम सीक्रेट्स कैसे ये लोग पाएंगे वो देखने वाली बात रहेगी मौला को स्पॉट किया डाउन किया मैं वही बात कर रहा था आपको नॉकआउट नहीं होना है बट स्टिल उन लोगों के पास में कोई တော့ကျွန်တော်ကလူးလက်လေအိုင်ကလည်းပဲကြမ်းမနေလုံးငါကနေပြတဲ့ပေးထားခဲ့ပြီး team secret နောက်မှချင်းနေတော့များနေခဲ့ပြီလို့ပြောနေခဲ့တဲ့ဘက်မှာလည်း Y နေနေတော့တော့တက်ကြံနေကြအောင်မယ်8တော့ကလည်းတော့တက်ရှိနေကြအောင်မပိုင်းနေတော့ကလည်း4ယောက်နဲ့ glue တော့ကလည်း4ယောက်တော့ထပ်ပြီးတော့တွေ့မြင်နေရအောင်မလည်းဖြစ်တယ်မြောက်ဘာကြောင့်မလဲ glue ကဘူးတရားနေနေရလည်းတက်မမီနေလုံးပြတင်ပေးဖို့တော့ဆိုတာထားနေခဲ့ပြီပိုင်းနေရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ကပြန်လဲပြီးပြစ်ထည့်ပေးနေခဲ့တဲ့နေလုံးအောက်မှာခါဘူးတော့ကတော့တောက်လျှောက်ပဲဒီဘက်ချမ်းနေပြန်ပြီးတော့လိုက်တော့ပေးနေခဲ့တဲ့ချက်မှာ3ယောက်တစ်ဆက်ပဲချမ်းတော့မယ်လို့ပြောနေခဲ့တက်ရှိနေခဲ့တဲ့ခါဘူး reload နေမှာလောက်ထားတဲ့ချက်မှာဒီဘက်ကနေကျွန်တော်ခါဘူးနဲ့နောက်တစ်နေလုံးညလာပြီးချဲပေးထားတဲ့အချိန်ဒီမှာစတယ်မီ VCA player တယောက်တော့စတယ်မီ down နေခဲ့ပြီနောက်တစ်2 man down ဆိုတဲ့အချိန်ကိုပြန်ပြီးရောက်တော့ခဲ့ပြီခါဘူးနောက်မှလည်း3 man ပြန်ပြီးတော့ down သွားတဲ့အချိန်ဒီမှာ void တွေကတော့ less percent တယောက်တည်းပဲထပ်ပြီးတော့ရှိတော့မယ်ဇက်လူ၄ယောက်8ယောက်8တော့ team secret တွေတော့ကလည်းတယောက်ထင်းနေပဲ void team secret တွေနေတော့ထပ်မှပြီးကျွန်တော်ပြတ်သွားခဲ့တဲ့အချိန်ဒီမှာနောက်ဆုံးချန်နေရဲ့အတင်းရတော့၄သိန်းမထပ်ပြီးချန်တော့ပဲအချိန်ဒီမှာနောက်တစ်နေလုံးမထပ်ပြီးပြစ်တဲ့ပေးနေခဲ့ပြီ over ချမ်းပါလေထပ်မှပြီး void တွေတော့ကလည်းအကောင်းဆုံးပဲပြန်ပြီးလိုက်ပြီးကြည့်နေခဲ့တဲ့ဂျားရဲ့မသူတွေတော့ကလည်း match တယောက်နေရတော့ထပ်မှပြီးနော်နေခဲ့တဲ့ player ဖြစ်တဲ့ Jace ကိုပဲလမ်းပြီးတော့ပြစ်ခတ်ပေးနေခဲ့ကြပြီခင်ဗျာဘလူဟန်ငါးတပည့်တော့ဟမ်မင်းကိုဝင်စောရင်ဟန်ယူသွားမှာသလားဟန်ဆရာကြီးပါဖန်တင်သွားမှာပြီးွာရောတက်သွားပြီလင်းရင်ပေါ့ဒါလည်းမှန်တရားတွေတင်ပြောကြပါနဲ့မှန်တရားတွေပြောရင်ရွာမင်းနေထုတ်ခံရလိမ့်မယ်နော်မျိုးရလေးသတိထားပေးနော်အဲ့ဒါလေးသတိထားပေးကြပါ Taking of my heart whatever I am oh baby I love you like a love song baby I love you like a love song baby but let's see what will be the case alter egos now ခုလေရွာမြန်မာမင်းနေတာအတူတူပဲ to work with but team war के वो लोग जोन के बाहर कब करेंगे जोन के अंदर कैसे वो लोग आएंगे वो एक बहुत बड़ा डिसीजन रहेगा एंड स्पेशली उन लोगों के पास में डिसीजन बनाने के लिए ဝါကြီးပါလာဝါကြီးပါဘူးပါတယ်ပြောတာနော်ဝါကြီးမြန်မာဘက်ကြီးပွဲမစားသေးဘူးလားမြန်မာဘက်ကြီးပွဲပြန်မစားသေးဘူးညီကိုနော် ज्यादा I mean I जो है बहुत ज्यादा भल गया होगा but let's see important decisions they will be making but now we can see आते हुए ग्लू esports के अगेंस्ट एक फाइट के अंदर and team war के लिए spotted alter egos they do have the information कि war के प्लेयर जोन केအဲ့ရဝါနေမှာဝါဖန်ကတော့ကြောင်းရောင်းသွားလိုက်တာ utilities तो शायद से बहुत कम है no they're having 7 smokes so मैं ဟေးလုံး से ज्यादा ही स्मोक शायद से उन लोगों के पास में होंगे Dun, क्या dun, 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 तो क्रेड्स भी होंगे सो एक स्मोक वॉल कर सकते Yes sir ကျွန်တော်တို့ why တော်နေအောင်လို့ထပ်ပြီးရှိနေအောင်မယ်ဒါကြောင့် why တော့ကလည်းတရားနဲ့ AE တော့ကလည်းတော့ထပ်ပြီးကျန်နေအောင်မယ် blue strategy တော့ကလည်း4ရောက်နဲ့ 4 visit 4 3 1 2 4 1 3 3 4ဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ရောက်မှထပ်မှပြီးကျော်တဲ့ bedroom ဒီဘက်ကနေလည်းကျော်တဲ့ brown နဲ့ပဲဆက်ပြီးကြည့်နေခဲ့တဲ့ပုံစံတစ်ခုတော့ပြန်ပြီးတွေ့မြင်နေခဲ့ရပြီ Madden နဲ့4ရောက်ဒီဘက်ချမ်းကနေပြန်ပြီးထားပြီးပကြိုးထားနေတော့ Crypto တရားအနေနဲ့ကလည်း one man တော့စပြီးတောင်းပေးထားခဲ့ပြီနောက်ဘက်မှာနေလုံးမှာစတယ်ပြီး potato တရားကိုမတော့ကတော့ချပြီးထားနေခဲ့ပြီခါဘူးထပ်မှပြီး open ပြန်ပြီးတိုးလာခဲ့တဲ့ player တရားကိုမလိုက်ပြီး pick up ပေးနေခဲ့ပြီ potato ပဲထပ်ပြီးပေးရတဲ့အချိန်ဒီမျိုးမှာကျော်တဲ့ wine တော့ကလည်းထပ်ပြီးနောက်တော့တရားပြတ်သွားခဲ့ပြီနောက်ဆုံးချမ်းနေခဲ့တဲ့ player တော့ကတော့3သိန်း Which China will you pick? Explore China your way with exclusive promo codes.
目的は世界の消失を防ぐこと。私たちの戦いを始めましょう。私はいつでもあなたと共にあります。अगर यहाँ पर टीम ऑल्ट्रेगो या फिर बूम ईस्पोर्ट्स किसी ने भी जल्दबाजी करी, मैं बोलूंगा उनका खेल खत्म और खात्मा यहाँ से। 8वां स्टेज यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। 9वें स्टेज की तरफ हम लोग यहाँ पे जाएंगे। पंक यहाँ पर अपनी लैम्बोर्गिनी को घुमाते हुए और शायद से ट्राई कर रहे थे कुछ इंटरनल इंफॉर्मेशन लेने का, दूसरे व्हीकल से स्विच करेंगे शायद से। बट ऑल्ट्रेगो एंड बूम ईस्पोर्ट्स, आई मीन ग्लू ईस्पोर्ट्स, ये जो फाइट है बहुत ज्यादा इंटेंस, और ये जो फाइट है बहुत ज्यादा स्ट्रेच हो जाएगी। मैं बोलूंगा, मैं कार्बो की पोजीशन के बारे में बात कर रहा था, स्पेशली स्क्वाड हाउस के ऊपर एज। ये जो हायर ग्रेड का एडवांटेज है बहुत बड़ा एडवांटेज माना जा सकता है इस फाइट के अंदर। अगर ऑल्ट्रेगोस के प्लेयर्स आगे आने का फाइट लेने का ट्राई किए, पीछे से कार्बो अपनी एओजी से शॉट्स लेंगे एंड डाउन करेंगे, दैट इज फॉर esports and team Ultra-Ego. ကဲဆိုတော့ Y 1ယောက်နဲ့တူတူ A 3ယောက်နဲ့တူတူတစ်ဖက်ကရှိနေခဲ့တဲ့ Glue Squad တွေအတွက်ကလည်းထပ်မမရှိနေခဲ့တဲ့4ယောက်နဲ့ 4-3-1 ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ position တွေတော့ထပ်မတွေ့မြင်နေခဲ့ရပြီလည်းဖြစ်တယ်မြောအော်ဒီမီယာစထရော့ကချိုးရပါမြထပ်ပြီးအတွင်းနေရအောင်မလဲဆိုတော့ပြန်ပြီးကြည့်ရမယ့်ပုံစံတွေရမှာတော့ထပ်မပြီးလုံးပြထုတ်ပြဖို့တော်တော်ပြင်ဆင်ထားနေကြကြတဲ့သွင်းနေကောင်းသမဲ့ရုံးကလှရှားဖို့တော်တော်ကြိုးစားနေတော့မှာလောက်ဒီကျွန်တော်ထုတ်ပြသွားမလဲဆက်လက်ပြီးကျွန်တော်ပြန်ပြီးထိန်းထားခဲ့တဲ့ပုံစံတွေရမှာ Yeah, he's still in the zone. It's just that he will have to be careful. But I think Krypton already has, he's posted on that. Nani be many bago. Further than that, but stage 9 circle will be coming into. Let me at the time down and picking you be nearly china in the ma. Aim a drink, not a pataba. Chow say him ya. Down and picking Junta. Shout it out. He probably might survive this. He might come out on top. Oh no. I'm your piano to show the long. Yeah, in your name, a team name, long blue. To my life, to tap your Jenny Yomi. Why? Why am I alive? Why? That train at the Charlie. Down and play. Yeah. နေတလုံးရောက်လာကြတယ်မှာ bedroom နောက်ပေါ်မှာတရားတော့ပြန်ပြီးတော့နေခဲ့ပြီး Krypton တရားနေရတာထပ်မမီတောင်ကျတော့ပြစ်ကကန်နေရပြီဒီကလေးပတန်းတော့ပြောင်းသွားပြီဆိုတဲ့ပုံစံနေရမှာ wide တော့ကတော့တရားပဲချန်တော့မဲ့ချင်းဒီမှာ forward 1မှာ wide ပြစ်ကကန်နေခဲ့ရပြီဒါကူပတန်းပြောသွားခဲ့ပြီ winner chicken dinner ကတော့ glue တွေဘက်ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ပိတ်ဆက်ထားခဲ့ရပြီလည်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Blue Squad winner chicken dinner ရရှိသွားခဲ့ပြီးတော့အချိန်ဒီမှာပြန်ပြီးတော့တွေ့မြင်ထားနေခဲ့ရပြီကောင်းဆုံးပဲပါဆက်ပြီးတော့ဒီဘက် channel မှာလည်းပါဖြစ်သွားလေဆိုတော့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ live ကပြန်စတင်ပေးထားတဲ့အချိန်ဒီမှာဒီဘက်ကလည်းကျွန်တော်တို့ chicken တွေစားတော့မယ် Mac Pan တို့ ဝင် chicken တွေနဲ့နှစ်ပွဲစက်တိုင်းစီကိုရရှိသွားတယ်ဗျာနော် ဟော ဒီ match နံပါတ်1မှာ နှစ်ပွဲလောက်ထိရရှိသွားတယ် 5 နော် ဝင်မှာလေ winner chicken ခုမှပြန်စားတာမလို့ကြီးလေ live ကြီးอ่ะ ဒါ winner 9မိနစ်ပဲရှိတယ် live စားတယ် free fire ပြစ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးခေါင်းငုံသွား half ဒီ live ကြသွားနေတယ် ဒါဒီ match ဒီ match မှာတော့လောလောဆယ်သူတို့ standing အရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါထိတ်ဆုံးကိုရောက်သွားခဲ့လို့ပြောရအောင် ကဲဆိုတော့ပြီးသွားရင်တော့ထားပါတော့ဒီဘက်ပြန်ကြည့်အောင်ကဲ English တော့ကျွန်တော်တို့တစ်ဖက်ကထုတ်ထားတဲ့ SRG ကအခုလောတယ်နော် Aurora 9ထားတာနော် Auroraချက်စိတ်ကူရီပဲကွာလက်တွေးနေတခြားစီတောင်းမပြီးခင်ကယူပြီ Aurora နဲ့ SRG ကတကယ်တမ်းရှုံးတဲ့တင်းက lower bracket သွားမှာပေါ့နော်သူတို့နှစ်တင်းကဟုတ်တယ်နော် Do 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 dum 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 morning I could stand listen to
Knight, Aurora, Gaming PH. Is it a Harley band next? SRG, Aurora, Philippine, Demon Kai က Demon Kai နဲ့ Demon Kai နဲ့ You lied Edward ကျွန်တော် Innocent ပါမရမ်းစွာ Stormy Saki ကျွန်တော် Cram ဆိုပါလာမယ်ပေါ့နော် MLB မ guesting ပါဘူးခင်ဗျာ PUBG official guester ဘယ်သူက official guester ကိုပြောရဘယ်ကောင်မှပတ်စံပေးထားလဲ official guester ဆိုပြီးတော့ပြော I mean, they want to, because at least with Joy, you can get in and out and kind of run circles around everybody else, except for the Zushin once the stacks are full. So it's one of those things where it's just timely attacks. Isn't that a little bit more complicated to then handle? I mean, I'm one of the dudes who always look at it as, okay, after analyzing which lineup is simpler, if Aurora go Joy, the SRG lineup is significantly simpler compared to the lineup of Aurora, which means in the big picture, easier to pull off in the team fights and in map control. Oh, good. Dang, this is some tough stuff. As much as we talk about the meta, as soon as we start talking about the big regions, and more importantly, as we get closer to the grand finals, the qualification for the grand finals, as a matter of fact, it's so targeted towards your opponent. With all the theories thrown, not really throwing away all the theories, it's going back to the key theory of it all when it comes to this genre of video game. Whatever they're most comfortable with, we don't want to go up against. I think this is just gonna revert to like a Lapu-Lapu. Yeah. You can't Uranus. I don't think there's a room Uranus here. I would have liked the I don't think it's not bad, because Esme's a lot better here. I think that SRG, because once again, Esme does well into both Lapu alongside with the Uranus. I think it's the most over-encompassing EXP lane. It wins whatever's left out there. Okay, but this also still doesn't close the door on Harley. Or a Lancelot. You know, those are just safer. Oh man. I think Harley Kite. Is Harley Kite real? I don't believe it. I don't believe it. Not until I see it up on that screen. That's when I'm gonna believe it. Brother, more Filipinos are watching this match. If you play Harley here, we're gonna have to deal with that back in our server. Tonight's RG's ladder is gonna be weird. Okay. Uranus. All right, these two picks almost instantly block out the Harley. Yep. Like, all the more they should not do it, but just the same, I'm here for it if they do, because they can just kind of ignore these two big chunky dudes and burst down the softies. I personally feel like it's actually quite worth going for you. Like, what are you supposed to do? Right? Oh, Fanny! Of course, Fanny, but at the same time, you're the high loss, and we saw the last time that Fanny showed up. That 1 second makes the difference. And they did it. It was them who stomped off Fanny. But we also have to consider, this time around, the Fanny isn't against a Claude, it's with a Claude. No, the ego pick. This is, this is Kite saying, Coach, bigay mo na. Yeah. This is for the season in Malaysia. And they got it. All right. Coach, give me the Fanny. Is that ego enough for you to say that you're leaning towards Aurora for this draft? I'll give the benefit of the doubt to Aurora, sure. You don't do that when you're not sure. Gideon? I'm gonna say, missing Demon Kite on this Fanny before, I've got high hopes. I'm going Aurora. All right, let's see if it is going to be going towards Aurora to go into match point, leading this 2-0, or will the little adjustments of SRG be enough to turn this into 1-1? Nice and Mirko, what do you guys think? I'll tell you what I think, guys. I'm going to have to say, I like the adjustments from SRG here with the lineup. It wasn't too bad for the last one. PNGC caption FR7 Hylos, for example, was a good switch up. Now they've got the Uranus as well. What do you feel like, Miracle? Rebo FR7 Lapu would have been a bit better. It's just he needed to take a chill pill a bit, you know? A few of those shutdowns, a few of those deaths just really felt... okay, the recalls were necessary, super necessary, but the deaths weren't, right? You can have Flare, you just can't give the bounty over to the enemy team. But with the CC that they have on Yums and Stormy, I understand why they just put him on the Uranus. And this time, take a look at that, Innocent. Yeah. Vengeance on the Freya. Red tree win for Skies, obviously on the Leo Mord for the lethal. Okay, take a look at the... hold on. Wait a second. Demon Kite. Oh my god. Gonna just take this away? Sneaky. No problem. He's gonna take it. There's no way for Solano Red Giants to react in time. Demon Kite steals the purple buff. Oh my goodness. Sakai knows it too. He's like, that Demon Kite, man.
That guy. That guy. What a guy. Hey, when you can cable on around and move like that, you might as well take advantage of it. I'm pretty sure you're faster than well, technically he doesn't have his Phantom Seed yet, so you are faster than him. That's true. At least for now. But yeah, that's one of the things is it, if I remember right, Fanny's win rate was pretty high. There was a time, I know it's Knowing cố ý mà hậu. 100% win rate. I'm not sure if it still is. I believe it was high in the Swiss stage. Swiss stage. Knockout stage. Ra hậu dẫn. Pretty bad. Yeah, because Cái gì mà win tay quá. played it in his first match in the Swiss stage and lost. And I believe we saw a few more Fannies losing after that. Even Yuzuke yesterday, against Aurora Gaming Philippines. So Aurora are the ones now on the fan. Let's see if they're the ones to make it work. Good stun coming down over on live, but look at Demon Kite. Look at the cables there. Sky's playing with it so well. Heck, I would say Yum's preemptive revitalize there. Didn't really need to use it. He didn't need to. Maybe just kind of, making sure that better safe than sorry. Right now, they've got control around this turtle, though, so let's see if Aurora decides to do anything. Even Kite's not even here, so it looks like they're just going to give it up. He's going to go ahead and prioritize the buff, which he should. Again, the Fannies definitely needs that. Yep. So turtle secured here for SRG. That's the thing about the Fannies. 故意插肩。 Good pick if you can get those early kills, then you snowball to control, and then there's still a possibility that you make a micro mistake, which is very, very believable. It's such a difficult hero to pull off in the biggest of stages, and this is it. Skies will not fall for that again. He knows to go for the purple buff before the orange buff. But yeah, I think for Aurora Gaming Philippines, they can take a chill pill. They have a claw, they have a and there's Esmeralda, so they don't need to be that far ahead. Light's gonna be caught here, and that's a bit more troublesome. Skies bringing you it back, forcing to break around. Demon Kite comes in with a cut throw, but again, Skies on Barbiel, too tanky. I like how you're like, they can take a chill pill, and as soon as they're like full sending it into the mid lane, man. But I think it's still kind of just testing the waters here, at least for Demon Kite, to see if he can get some snowball happening on the Fanny. But again, you've only got the Fury Hammer right now. You definitely need to go ahead and scale up. They're still going to play into the whole game plan of let's let Demon Kite get to where he needs to be with the Trinity on this Claude. But I feel like even so, the fact that Innocent ran it back with the Freya, hold on, top side. Consecration. Yeah, it's a Uranus. It doesn't really matter how much damage you have. In the early game, it's going to be really, really tough if it's a Fanny and an Esme. Though I will say, I think this is a double down by Innocent. Like, he's like, okay, I lost lane, which is pretty unacceptable on a Freya against a Claude, so I'm going to double down and go for vengeance. But, having said that, Doming has gotten all the gold grabs, bro. Yeah. Doming Kite very comfortable on this Claude pick. Right now, looks like SRG wants to put their own pressure. Wow, Doming Kite actually going to be forced out of the jungle on that side. They're going to have to fight for this purple buff. Yeah, the RDM was used earlier. Now Tsunami Slam blocking this guy's down as he pops in a Phantom Steam, but now it goes in! Too much damage for Aurora Gaming Philippines to handle. Wow, you can't blade and cable and cutthroat through that. When you've got Yums in the way blocking your path, a glorious pathway on top of it, plus a Revitalize, you saw how healthy they were, and then again, you're fighting into a Jushin here. So it's not favorable for Aurora Gaming. I mean, they just got pretty much dismantled in that fight. There was no winning moment for them there, and now for the second turtle of the game, it goes over to SRG, plus a whole ton of gold down in this bottom lane. Yeah. Nice too. They got curb stomped. Nhà ta xe với chân rồi. Purple buff battle. Nhưng mà ngáo lúc mà ta xe với chân rồi, nhau thì sao tao không liếm nhau. On Demon Kite, but it was because Cram baited out RWM. Yeah. And this is why the panelists were sharing their sentiments. I mean, even Gideon himself was like, yeah, I'm surprised. Still went with a Fanny, despite a Hylos here too. Oh, hold on. Wait, is he actually going to pull the trigger? There's no way they do. Wait, they go in, but it's onto Yums right now. Possibly Glorious Pathway under turret. Still able to go for the cables out again, but look at the tempo on the map. Aurora are forced back. Meanwhile, SRG, yes, they do lose Yums, but they can capitalize on this by taking gold crab for Innocent, by really pushing the tempo even more. There you go. Innocent getting the gold crab. Finally. I didn't think they'd, nó phá cả liền. Tôi cố Aurora với bà đi là. Có Aurora Philippines. Interesting here. Innocent. Yeah, mình xem nhé. F7 vậy. Stormy also. Look at this pressure once again. Purple buff. Phantom Steed. This time Light doesn't have the Tsunami Slam, so it's gonna be free. Demon Kite, there's no way he walks up, right? Yeah. Skies with the red tree secures the purple buff, and there is no threat of a trade. Turtle's up in 40. Demon Kite can only just go up top and look for farm in the side lane. This is a feels bad, man, because Sakai's is like, all right,
I'm not letting up anymore. Like, you got that first one, you took it away from me, and now you're not getting any of your buffs, Demon Kite. Yeah. And that's what's happening here. I mean, they're timing it perfectly when that purple buff does come up, and as you all know, you've seen it many times when the Fanny doesn't have the purple buff. It really makes it more difficult for Demon Kite here. Not impossible, but he is starting to fall even further behind. You can see him, he's 2 levels behind Sakai's right now. And that's just gonna, it's not a fun place to be, especially when that window of opportunity for a Fanny to approach this kind of composition that SRT player က4ယောက်လုံးကျန်နေသေးတယ်လာပြီကောင်းလိုက်တယ်ဗျာ retreat တစ်ဖက်ကလည်းနော် SRT player တွေကောင်းနေရော Auroraสงสัย โชคดีไปของฉันมันไม่ระเบิด Head and Shoulders ใหม่ช่วยขจัดรังแคสูงถึง 100% รังแคดูหายจริงใช้เป็นประจำไม่มีรังแค It's time for games दिपक रहने भए बट सेन्टरको यो ग्रेनेडले सायद रिजल्ट अहिलेको लागि बनाउन सक्नेछ बट स्टिल त्यहाँ मिस भइरहेको देख्न सक्यो र गडको लागि सीता Bữa là bố này. Đi đi đó bằng ngày. Có quá muộn mà luôn đấy là muộn. Sao lấy gọng vậy? Mà lúc kia đi à quá. Sắp cái lùi rồi. Watch out! I'm recalling a teammate.